Ég ætla nú að tjekka bara hvort að Það er nú bara að pröfa hérna að koma útskýring á lausninni og sjá bara hvernig ykkur líka við það og sjá hvort að þetta er eitthvað sem að þið væri til að sjá meira af. Þannig að ég hef ekki bara að vindu okkur í þetta og sjá hvernig þetta gengur. Herru, þá byrjum við bara á fyrsta dæminu, fyrsta logra dæminu sem er á prófinu og ég er hérna með logra reglunum þrjár fyrir frammi, bara upp á það að geta sýnt ykkur hvernig ég sé þetta. Þó að ég nú ruglaðist það mikið að ég hérna náði ekki einu sinni prófinu en hérna skulum bara að pröfa þetta. Ok, við fáum fyrsta dæmið og við erum með logg og þið vitið að þetta á að vera undirstrikið, náði ekki alveg að gera það alveg skiljulegt en þetta sem sagt logg base 3, ég veit ekki alveg hvernig útskýra það betur en hérna en allavega, við sjáum þetta dæmi og eina sem við þurfum að gera er að horfa þess að bara á dæmið og horfa svo á tricksinn. Ok, við sjáum það að ef við erum í plus þá erum við með margföldun. Þannig að það er best kannski að laga til aðeins í dæminu en að við byrjum að nota tricksið og við vitum það að ef að þetta hérna er og sama stað við samasamerkið þá er það basically eins og við séum bara með eitt log 3. Af því að þetta er sem sagt á sama stað eða þú veist þetta er ekki hérna megin sko. Þannig að ok, við sjáum bara hvernig við gerum þetta. Þú veist, basically það sem við erum að gera, við erum að sameina þennan log 3 í 1. Þannig að ok, núna erum við komin með þetta þar sem við getum notað logatrixið og hérna horfum bara á hérna plus, ok, hvað skeður sinnum. Það eina sem við gerum er að margfalda hérna inn í, sjáum þetta hérna betur. Þá sem þess að tökum við hérna x-ið og margföldum það, þannig að þetta verður bara x í öðru og mínus 2x. Og þá erum við komið það. Ok, akkur er alltaf við komið þrá hér. Jú, við þurfum að losna við þarna log base 3. Þannig að við þurfum að fá sömu tölu og er fyrir lóðrana og við þurfum að gera það báðum megin af því við erum eiginlega að vinna með lóðra plus jöfnur. Þannig að við sjáum að þetta er 3 í fyrsta sem eru bara 3, ok, og við sjáum bara að þetta dettur út. Okay, þá erum við komin með þetta svona, þá getum við hent þessum 3 yfir, þann breytist í mínus, þá erum við komin með annars stigs margleiðu og getum sett hann inn í imbu eða D-regluna og leist þetta þannig. Aðalatrið er bara að hérna ruglast ekki eins og ég til dæmis ruglast á prófinu staðið fyrir að ég margfalda hérna inn í og svo margfalda þess að með 2 með glimti að setja x-ið og tók svo bara kvadratrótina 2 minn til að losna x-ið sem hann til bara kolla ruglað sko. En hérna allavega þetta er bara svona einfalt. Þetta er eiginlega, maður flækir þetta yfirleitt bara fyrir sér einhvern veginn. Þannig að þetta er ekki flóknar en þetta, eins og sjáðu. Það er bara að horfa að þessar glósurnar spáast í þessu og liggur þetta eiginlega augum uppi. Þannig að endilega bara láta mig vita að ég viljið sjá fleiri svona dæmi og hérna, og ef þið haldið að þetta getur nýst ykkur eitthvað, ég veit ekkert hversu góðir eru að útskýra svona, en hérna maður allavega prufar. Þannig að ég þakka bara fyrir. Herðu, ég ætla að prufa sýningur hérna fyrsta dæmið í lokaprófinu sem að við náum víst ekki. En ég ætla bara að prufa sýningur þetta, gá hvernig ykkur líka við þetta og hvort að segja eitthvað sem þið nýtt ykkur þá skulle ég gera fleiri. Það er bara þess að prufa hausinn og var að prufa það. Herðu, þá skulum við bara byrja og byrjum á fyrsta dæminu, fyrsta logradæmið. Þannig að bara, ok, við erum hérna með lograreglunum 3, bara til hliðsjónar til að sjá að við sem á rétt leið. Ok, hérna fáum við fyrsta dæmið og þetta lítur bara svona út og maður horfir á þetta bara, fuck, hvernig var ég að gera þetta? Ok, hugsaði bara, ef maður hugsar þetta bara aðeins betur, þá er þetta ekki flókið. Ég meina, við sjáum það, við erum með nákvæmlega skrifað upp eins og stendur hérna. Ok,
hvað segir hún? Já. Hún segir basically að þetta sé bara margföldun. Og við sjáum það að þegar þetta logg er ekki hínum með við samasemmerkið að við megum sameina þetta. Ok, við skulum bara kíkja á hvernig við myndum þá gera þetta bara. Hendum þessu bara í burtu, bara til að sjá. Þegar við erum komin með þetta svona, þá vitum við það að við erum að margfalda. Þannig að við margföldum bara inn í og kemur þetta svona. Ok, frábært. Nú erum við að margfalda og þú veist þetta bara að segja sjálft. Þetta er x í öðru og 2x, mínus 2x. Ok, þá einfaldlega tökum við bara þrjá hérna. Jú, af hverju? Af því við þurfum að losna við þetta logg hérna, logga þremur. Og nú þarf bara alltaf töluna ef þetta er logg og þetta er svona aðeins undir sem sagt talan, þá vitum við það að hérna, við þurfum að nota þrjá eða fjóra eða hvaða tala sem kemur til að losna við sem sagt logran. Við þurfum að gera sama, báðum við samasemmerkið af því að við erum eiginlega að vinna með jöfnur. Þannig að nú sjáum við að við erum bara komin með þetta sem jöfnudæmi eftir að við erum búin að nota logaritrixið. Þannig að þetta verður bara þrír í hérna fyrsta veldi. Þannig að það verður bara þrír. Ok. Þá sjáum við hérna að við erum með þrjá hérna og við vitum alveg hvað við erum að gera í jöfnudæmi. Þau eru búin að koma oft fyrir en það er stundu sem maður ruglast og fattar ekki alveg hvenær maður á að nota þetta. En þetta segir sig svo sem nokkuð veginn sjálft. Þannig við tökum bara þrjá, hendum yfir og auðvitað breytist þannig í mínus þegar hann fer yfir samasemmerkið. Ok, þá erum við bara að koma með x í öðru, mínus 2x, mínus 3. Ok, þá sjáum við bara það að við erum með annars stigs jöfnu og við getum sett þetta upp í imbu og þetta er ekkert mál. Herru, bara endur að láta við það að vilja fá fleiri svona dæmi. Ég langaði bara að pröfa þetta og sjá hvernig ykkur myndi líka þetta.